Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membuat ramuan tradisional untuk mengobati batuk, yaitu jeruk nipis dan juga kecap. Yang pertama kita siapkan bahannya adalah jeruk nipis dan juga kecap. Untuk jeruk nipisnya kita pilih yang masih segar. Terus jumlahnya sesuai selera aja ya. Untuk kali ini saya akan menggunakan 3 biji, 3 buah jeruk nipis. Jeruk nipisnya pilih yang masih segar ya, dan juga yang airnya banyak. Biasanya untuk mengetahui jeruk nipis itu airnya banyak ya dengan cara menekannya. Biasanya kalau lembek airnya banyak. Oke, selanjutnya bijinya kita keluarkan, kita buang ya. Kita buang satu persatu. Pelan-pelan aja. Proses pembuangan bijinya bisa setelah diperas, nanti disaring. Tapi saya buang bijinya sebelum disaring aja. Oke, kita pelan-pelan aja ya. Oke, langkah selanjutnya baru kita peras jeruk nipisnya. Kita perasnya pakai tangan aja ya. Boleh menggunakan alat, tapi kali ini saya menggunakan tangan aja. Oke, saya menggunakan 3 biji jeruk nipis. Kita peras satu persatu. Sebentar lagi kita. Oke, langkah selanjutnya baru kita campur dengan kecap manis. Ini kecap manisnya juga sesuai selera ya. Ini saya pakai kurang lebih 1 sendok makan. Selanjutnya kita aduk sampai merata. Oke, setelah diaduk boleh langsung diminum, atau misalnya ada yang giginya sensitif, biar nggak kena gigi boleh pakai sedotan. Gimana rasanya? Oke, terima kasih. Sampai ketemu di video selanjutnya.